se lakkala, Eesti rahva maius palab kaske. Paranähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tal on nagu sära, taljõn kui härjan vara kaske. Ei ta äli, see ei hala, järve äärde jõuda jala laske. Hoia paremale.
Järkne parem pyöre. Parem pyöre. Sõida otse edasi. Vasak pööre. Järkne parem pyöre. Parem pyöre. Olet jõudnud sihtkohta.
parem pyöre. Järkne, vasak, pyöre. Vasak, pyöre. Parem pyöre. Järkne, vasak, pyöre. Vasak, pyöre. Sõida otse edasi. Järkne, vasak, pyöre. Vasak, pyöre.
Hea reisi. Sõida hetkellä. Hea reisi. Sõida hetkellä. Pyörä vasakkule. Pyörä järgmisest vasakkule. Pyörä vasakkule. Sõida otse edasi. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Pöörä vasakkule. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Hoia paremale. Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele. Seejärel sõida otse edasi.
Sõida otse edasi. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Sõidad lubatust kiiremini. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule.
Kas kalkuleerida uuesti? Kas kalkuleerida uuesti? Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra paremale. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule.
Kas kalkuleerida uuesti? Tee tagasi pööre. Kas kalkuleerida uuesti?
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Kas kalkuleerida uuesti? Pööra järgmisest paremini. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Kas kalkuleerida uuesti? Sõida otse edasi. Pööra paremale.
Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Hoia vasakule. Hoia paremale. Sõidad lubatust kiiremini. Hoia paremale. Seejärel pööra paremale.
pyörä paremmalle. Ringteele jõudes sõida maha esimesele teele. Seejärel sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule.
Kas kalkuleerida uuesti? Sõida otse edasi. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõidad lubatust kiiremini. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.